Elżbieta B. Kościucha Wieczorek z tomu W stronę praźródła. Czary Mary. Erice Schirmer. W swoim domku z piernika zbudowanym zaklęciami ostrzega cię przed baśniowym światem o tym, co silniejsze od czasu, mocniejsze niż złość, wytrzymalsze niż diament. Z białych i czarnych kart tka słodko-gorzkie okruchy losu. Dzień, noc, dobro, zło, uroda, brzydota nie są ważne, lecz moc, jak natura zachwycająca, nieprzewidywalna. Uwolnij czarownicę, odczaruj srebrzyste nici, splatają się rwą, tworzą supełki. A mądrość i spokój oczu korączarki kryją całą historię i wiedzę o tobie. Pozwól powrócić im do chatki na kurzej nóżce, uwolnij swój lęk, oddychaj. Nieważne, jaki kolor ma twoja sukienka, wszystko, czego potrzebujemy, jest w nas. Zauber, Zauber für Erika Schirmer. Aus ihrem Lebkuchenhaus, gebaut aus Zauberworten, wann sie dich von Fantasie, die härter ist als Zeit und Wut und Diamant. Bittersüße Schicksalskrumen werden aus schwarz-weißen Blättern, Tag und Nacht, Gut und Böse, Schönes und Hässliches, Gleichgewicht, jedoch ihrer Natur nach vieldeutig und geheimnisvoll. Befreie die Zauberin, entwirre zarte Silberfäden, zu leicht zerreichendes Gespinst, fest in aneinander verknotet. Gedanken, Geduld und Geschick. Eine Spitzenklüpperin entfalten von dir deine ganze Geschichte, und du bist dir deiner selbst gewiss. Kehr heim in den Hexenhaus, verwirf deine Ängste, atme. Kleid und Gestalt sind bedeutungslos, denn was du bist und brauchst, liegt in dir. Halina Bohuta-Stompel, Lazuryt. Fruwałam wysoko, bo nie wiedziałam, że nie mam skrzydeł. Piłam wino, bo nie wiedziałam, że gdzieś tam istnieje woda. Pisałam, bo nie wierzyłam w trwałość słówek rzucanych na wiatr. Co wieczór zapadam na ciężkawą codzienność, leciutka jak ważka. Udaję, że bólu nie ma. Wierzę, że ból wymyślili poeci, aby nikt nie chciał sięgać po kamień. Rok 2020. Lapis lazuli. Ich flog hoch, weil ich es nicht wusste, dass ich keine Flügel habe. Ich habe Wein getrunken, weil ich es nicht wusste, dass irgendwo da draußen Wasser ist. Ich schrieb, weil ich es nicht geglaubt habe an die Haltbarkeit der Worte, die in den Wind geworfen werden. Ich falle jeden Abend nach einem harten Alltag, so leicht wie eine Libelle. Ich tue so, als ob es keine Schmerzen gibt. Ich glaube, der Schmerz wurde von Dichtern erfunden, damit niemand nach dem Stein greifen will. 2020. Jolanta Pytel, Cud. To się naprawdę zdarzyło. Płot się zapłocił, drzewo zadrzewiło, kwiat się zakwiecił, dom zadomowił, człowiek uczłowieczył. To się naprawdę zdarzyło, choć trwało mgnienie tylko. Przez chwilę szczęście żyło, nie mów więc, że to mało. Requiem dla Helenki. Jolanta Pytel, Das Wunder.
Es ist wirklich geschehen. Der Zaun ist verzaunt. Der Baum ist verbaut. Die Blume ist verblumt. Das Haus ist verhaust. Der Mensch ist vermenschlicht. Es ist wirklich geschehen. Wenn nur eine Weile dauerte, im Moment lebte das Glück, sag doch nicht, es sei zu wenig. Requiem für Helenka. Z tomiku Żywe oczy wiersza, Augen des Gedicht, Anna Tokarska. Bez tytułu. Może ty wiesz, jak je zawrócić, te moje obolałe słowa, co zbiegły w nocy na ulicę, stanęły w zdaniach przygarbionych, zmarznięte, mokre. Przecież pada. Chyba ogłuchły. Nie chcą słyszeć, kiedy je wołam, kiedy proszę, że pora wracać. Czas się zmienić, zmądrzeć, złagodnieć. Jeszcze można. Może ty wiesz, jak je namówić, te moje obolałe słowa. Anna Tokarska, ohne Titel. Vielleicht weißt du sie umzukehren, die Wörter, die mir so weh tun, die nachts auf die Straße geflohen, durchnässt und durchfroren, in gebückten Sätzen dastehen. Es regnet ja doch. Sie sind wohl taub geworden. Sie wollen nicht hören, wenn ich sie rufe, sie anflehe, dass es Zeit ist, zurückzugehen. Es ist Zeit, sich zu ändern, weiser und sanfter zu werden. Man kann es immer noch. Vielleicht weißt du sie zu überreden, die Wörter, die mir so wehtun. Übersetzung Franco Boli. Halina Bohuta-Stompel, Tożsamość. Nie w smak mi mocne alkohole, świeckim kropidłem codziennego prysznica zmywam kolejne dni. Nigdy nikomu nie ukradłam kury, jestem brunetką, czuję się Polką. Wysoko uniesionym czołem odkopuję pokorę pałąku grzbietów moich prapradziadków. Nie z każdym będę jeść z jednej miski, czasem skoślawię cyrylicę, ale domieszka białoruskiej krwi każe mi chylić czoło przed przetrąconym krzyżem prawosławia. Stali kart wyczaruję kabałę, a gdy muzyka zagra, pląsam talią stopami i biustem, lecz mój rzęch nie z taboru cyganów. I sceptycznie przymrużam czarnorzęsym okiem pytania o moje romskie pochodzenie. Identität. Ich mag keinen starken Alkohol mit weltlichen Sprinkler der täglichen Dusche, wasche ich die nächsten Tage ab. Ich habe noch nie jemandem einen Huhn gestohlen, bin eine Brünette, fühle mich als Polin. Stirn hochgehalten, löse ich Demut ein. Das Stirnband der Stacheln meiner Urgroßeltern. Ich werde nicht mit jedem aus einer Schüssel essen. Manchmal verzehre ich Kyrillisch, aber eine Beimischung des weißrussischen Blutes bringt mich dazu, meine Stirn zu beugen vor dem gebrochenen orthodoxen Kreuz. Ich werde die Kabbala aus dem Kartenspiel heraufbeschwören. Und wenn die Musik spielt, tanze mit meiner Taille, meinen Füßen und Brüsten, aber mein Augenlid nicht aus dem Zigeunerlager ist. Und skeptisch zusammenkneife schwarze Wimpern nach Fragen zu meinem Roma-Ursprüngen. Eugeniusz Kurzawa. Ubywam codziennie. Oczy, włosy, ruch ust. Wszystko idzie ku zblednięciu. Wypływa ze mnie czas. Kończy się brzask. Stan przejściowy. Eugeniusz Kurzawa. Ich schwinde täglich die Augen, die Haare, die Bewegung des Munds, alles strebt dem Verblassen entgegen. Die Zeit fließt aus mir heraus.
zu Ende geht das Morgengrauen, da Überrangszustand. W somiku żywe oczy wiersza, Augen des Gedichtes. Kazimierz Furman. Światło mojego pisania. Mało jest domu w życiu moich wierszy. Stół, biurko, maszyna do pisania. Zmieniam na niej rękopis na tłusty druk czcionki. Kilka białych ścian brudnych, małe okna, widoki nikłe. Czasem tylko kobieta rozgrzeje ten chłód. W takim domu, gdzie sufit spiskuje z podłogą w kącie, gdzie pająk uwił ciepłe gniazdo, wyznaczyłem miejsce, by dzień zmęczony położyć obok kobiety. Właśnie przyszła. W takim domu rodzą się wiersze ciemne. Światło planet nie rozjaśnia mroku. Kochana nagość nie rozjaśnia ich ponurych doznań. W takim domu rozmawiam ze słowem, z moją jedyną pochodnią. 1985. Kazimierz Furman, meine Gedichte. Meine Gedichte haben kein gutes Zuhause. Einen Tisch, einen Schreibtisch, die Schreibmaschine. Sie macht aus Handschriften fettgedrucktes, grau-weiße Wände, langweilige Landschaft von kleinen Fenstern. Die Kälte erwärmt eine Frau mir nur selten. In solchem Zuhause, wo Decke und Diele Komplizen sind, wo in den Winkeln Spinnen ihr Netzwerk gesponnen, weiß ich dem müden Tag einen Platz zu. Neben der Frau, sie schaut grad mal rein. In solchem Zuhause werde dunkle Verse geboren. Sterne erhellen die Finsternis nicht. Nicht die liebe Nacktheit den trüben Gefühle. In solchem Zuhause ist mir mein Wort Wärme und Licht. 1985. Nachdichtung Helmut Preisler. Agnieszka Ginko, modlitwa spod znaku ryb. Psalm 4. Szczęśliwy, kto w upadku ma upodobanie i wstawaniu z kolan, wtulony w słowo. Jak wielu opiewa lament i kłania się nicości. Skąpani w piwie jak Wenus, larwy widzą jeno. Lecz to, co jest, to pozostanie. I na nic tu płacz i zgrzytanie zębów. Jak wielu opiewa lament. Gubią się żywi, zgubieni są umarli. Szczęśliwy, kto w upadku ma upodobanie i wstawaniu z kolan. Wiatr go nie zrani, deszczu się nie zlęknie. Wtulony w słowo. Psalm 4. Übersetzt von Anita Lange-Violek. Glücklich, der am Fallen sich erfreut und dem Aufstehen von den Knien, eingehüllt ins Wort. Viele rühmen das Lamentieren und verbeugen sich vor dem Nichts. Im Bier badend wie die Venus, Larven sehend nur. Das aber, was ist, das bleibt. Und nichts nützt hier Weinen und Zähneknirschen. Viele rühmen das Lamentieren. Verloren gehen die Lebendigen, verloren sind die Verstorbenen. Glücklich, der am Fallen sich erfreut und dem Aufrichten von den Knien. Der Wind verletzt ihn nicht. Vor Regen hat er keine Angst. Eingehüllt ins Wort. Mieczysław Warszawski, Bezdomność. Ten, kto ucieka się do poezji, żyje jak wieczny bezdomny.
we wszystkich przytułkach świata. To nic, że nigdy nie wie, gdzie mu przyjdzie złożyć kości. Nie zawsze ten najpiękniej mieszka, kto ma dach nad głową. 19 września 1977. Mieczysław Warszawski, One zu Hause. Da in die Dichtung fliegt, lebt wie ein ewiger Obdachloser. In allen Asylen der Welt. Es macht nichts, dass nie weiß, wo einmal begraben wird. Nicht immer wohnt am schönsten, ein Dach über dem Kopf hat. 19 września 97. Tłumaczenie Franco Boli. Elżbieta Kościucha Wieczorek, chłopak z zapałkami. Z pewnością był grudzień, nie wiadomo którego roku. Nikt z tłumu niczego nie zauważył. Ktoś jedynie zrobił zdjęcie smartfonem. Rozmazane tło krzyczących reklam. Dziewczyna stoi przed galerią handlową, wyciąga rękę po grosik. Chłopak drżącymi z zimna dłońmi przypala papierosa. Płomień zapałki przygasa. Los wytargał ich za włosy bardziej niż wiatr. Przechodnie śpieszą na Wigilię. 2020. Junge mit Streichhölzern. Es war mit Sicherheit Dezember. Das Jahr war ungewiss. Menschenmassen blieben blicklos. Nur ein Smartphone nahm sie auf. Verschwommene Bilder schreienden Werbezeilen. Davor das Mädchen am Beton hob die Hand um einen Groschen. Der Junge zündete die Zigarette an. Vor Frost zitternde Hände schützen den Funken. Das Schicksal beutelte beide mehr als der Winterwind. Und die Passanten eilten zum Weihnachtsabend. 2020. Przyjaciel. W tomiku Agnieszki Ginko, modlitwa spod znaku ryb. Przyjaciel to ktoś, kogo odnajdujesz w książkach. Dziękuję, Tkaczyszynie. I nie zostawia cię z pakunkiem, byle czego, ale prawdziwej poezji, która wchodzi w nas, jak pierwszy oddech do grobowej deski. Bo nieprzyjaciele piszą o rzeczach miałkich i lepkich i nie ma tam życia ani śmierci. Przyjaciel to ktoś, kto dobro nazywa dobrem, a zło złem. I idzie pod prąd do kresu słów i sił. I żeby był, bo jak go nie ma, to nie ma nic. Freund. Ein Freund ist jemand, den du in Büchern wiederfindest. Ich danke dir, Tkaczyszyn. Und er lässt dich nicht zurück mit einem Paket von irgendwas. Aber richtiger Poesie, die in uns hineingeht, wie ein erster Atemzug, bis hin zum Sterbelager. Denn die Feinde schreiben über Stumpfes und Klebriges und es gibt dort kein Leben und keinen Tod. Freund ist jemand, der Gutes Gutes nennt und Böses Böses. Und läuft gegen den Strom bis ans Ende der Worte und Kräfte. Und dass er bleibt, denn wenn es ihn nicht gibt, dann gibt es nichts mehr. To ja coś przekręciłam, nie? W tomiku Żywe oczy wiersza, Augen des Gedichts, Jolanta Pytel, Szachy, profesorowi Czesławowi Dudce. O zmierzchu przy malinowej herbacie profesor o białych włosach rozgrywa partię szachów z obłąkanym poetą. Toczą się pionki słów, burzą się wieże metafor, a goniec nie przynosi wierszy.
tylko śmierć otwiera zapomniane słowa. Królowa opuszcza króla i kończy się zmierzch. Szach i mat. Jolanta Pytel, Szach przed. Für Professor Czesław Dudka. Zur Abenddämmerung beim Himbeertee spielt der weißhaarige Professor eine Partie Schach mit dem wahnsinnigen Dichter. Die Figuren der Worte rollen sich ein, die Türme der Metaphern zerfallen und der Räuber händigt die Gedichte nicht aus, nur der Tod öffnet vergessene Worte. Die Königin verlässt den König am Ende der Dämmerung. Schach und Matt. Übersetzung Franco Boli. Żywe oczy wiersza. Augen des Gedichts. Czesław Subkowiak. Masz szansę. Masz szansę przeżyć swe lata lepiej czy gorzej. Pytać, czemu obcy mężczyzna wieczorem wtula głowę w ramiona i zasypia nad obiadem? Masz szansę dłoni nigdy nie przykładać do czyjejś zatraty. Mówić, żeby nie paliło sumienie. Widzieć światła cząstkę i nie obracać jej w popiół. Masz szansę w tej sprawie przyjść do samego siebie i spojrzeć w twarz dającą odpowiedź, na co nigdy nie jest za późno, zanim zapadnie wyrok. Czesław Sobkowiak w tłumaczeniu Helmuta Preislera. Es liegt an dir. Es liegt an dir, besser oder schlechter zu sein, zu fragen, warum einer abends den Kopf auf die Arme legt und einschläft, ehe er gegessen. Es liegt an dir, deinen Nächsten nicht zu verderben, zu reden, dass dich die Reue nicht brennt, ein wenig vom Licht zu bewahren, dass nicht Asche nur bleibt. Es liegt an dir, zu dir selber zu finden, ein Gesicht zu entdecken, das redet, ehe es zu spät ist, ehe man das Urteil fällt. Z tomu Żywe oczy wiersza, Augen des Gedichts, Papusza, Bronisława Weiss. Bajka cygańska. Paramisa Romani. Ulepiła jaskółka pod moim oknem gniazdo. Jaskółka czarna jak cyganeczka. Wskazywała nam dobre drogi. Zamieszkała w stajniach i domach. Zginęła na bagnach 1951. Z romskiego tłumaczenie Jerzy Ficowski. Papusza, ein Zigeunermärchen. Eine Schwalbe hat unter meinem Fenster ein Nest geflochten. Eine Schwalbe, eine Schwarze, schwarz wie eine Zigeunerin. Sie zeigte uns gute Wege. Sie nahm in Ställen und Häusern Wohnung. Sie kam in den Sümpfen um. 1951 aus der polnischen Übersetzung Franco Boli. Z tomu Żywe oczy wiersza, Augen des Gedichts, Janusz Koniusz, Ojciec i koń. Idą przez węgla u gór, jakby z jednego świata na drugi. Koń, który nie odróżnia już bieli od czerni. Ojcu z ręki zlizuje sól i syty rży w wytartej na grzbiecie skórze. Ojciec przywiera do jego siwej grzywy i grzeje się w tym cieple bez ognia i dymu. Tak sprzęgli się ze sobą, że nikt nie oddzieli łba od głowy, stopy od kopyta. Raźniej im razem w tej wiekuistej sztolni. Janusz Koniusz, Vater und Pferd. Sie gehen durch den Kohlenacker wie aus der einen Welt in die andere.
Das Pferd hält nicht mehr schwarz und weiß auseinander. Legt dem Vater das Salz aus der Hand. Und satt wird es in der abgescheuerten Haut des Rückens. Der Vater schmiegt sich an seine weiße Mähne und wärmt sich in dieser Wärme ohne Feuer und ohne Rauch. So sind sie aneinander eingespannt, dass niemand mehr trennen wird, Kopf von Kopf, Huf vom Fuß. Es ist ihnen munterer, so zusammen in diesem ewigen Stollen. Übersetzung Franco Bolli.